الله أكبر، الله أكبر. Дуниял гьабизе диналъ нахъ чӀваларо. Ккезе бегьуларо нижер гьал дарсалъанги ва хӀанчӀияс кинавго чи халваталъув чӀайин абулев вугин абун. Валлагьи, абуларо. Тарихалъ даран-базар гьабуралги рукӀана, гьабулелги рукӀана, нецц абула гьабизе лъай, гьабизе лъан гьабе, шаргӀалъ бихьизабураб куцалъул нухал лъазе тӀалаб гьаре. ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс абулеб букӀараб ккола: «Ле, гӀадамалила, нужеца бича-хиси абулеб куц лъазабейила, жив хӀинкъун вугила нужеца лъазеги лъачӀого гьабизеги гьабун, чанги рибайилан мукӀула гьабилан добилан гӀемерал жал рукӀула, жив хӀинкъун вугила нужеца хӀарамаб жо бусизеги бусун нуеца вуги ккуне гурин, нуеца хъизан-лъималазе кьезе гурин ще, гӀемерисеб чияс гьабулеб мунагь ккола хӀарамаб жо квараб заманаялъ». Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб бу, хӀалалаб жо кванан хӀарамабги чияс гьабуларила, цинги хӀарамаб кванан хӀалалабги чияс гьабуларин абун. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьеб бу нижеца абулеб жо, гьелъ бицулеб жо битӀун бичӀчӀизе ккола. Цинги чангиязда ккола, как будто ницун многожёнствоялде данде ругел чийилан абун, гьечӀо ниж данде. Нецц абулеб жо бу кидаго шаргӀалъул рамка цӀуне, хӀукъукъал цӀуне, дирго напсалъул хӀакъ дида кьезе кӀолареб махалъ, къиямасеб къоялъ дидасан Аллагьас тӀалаб гьабизе бугеб, дун лъугьулев вуго цогидазул хӀукъукъалха дица тӀаде русизе. Дидаго тӀад налъиги букӀадго дица кьезе кколеб, дун цогидазул налъаби тӀуразаризе лъугьи кин букӀулеб? Гьеб жо бичӀчӀизе ккеларищ? Щеха бичӀчӀулареб, бичӀчӀизе бокьун гьечӀого букӀун. ШаргӀалъ бейзабураб жо нилъеца киназго бейзабизе ккола. Хасго Къуръаналъ бейзабураб жо бейзабичӀунани чи куфруялдецин ула. ХӀалалаб хӀарам гьабуниги, хӀарамаб хӀалал гьабуниги. Нилъеда лъазе ккола жиб-жиб жуялъе рукнуги шартӀги букӀине кколеблъи. Букьараб фикъияб тӀехьалда хъван буго. Букьараб тӀехь бусаниги, вализабазул, шайихзабазул рагӀи бу, къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадица абулеб букӀараб, фаризаяб какил суннатги фарлги батӀа бахъизе чиясда лъалеб гьечӀунани, гьев чиясул как бегьуларин абун. Гьелъ нижеца кидаго ахӀулеб букӀана, чанго санабаз хадуб бараб къаде как нилъеца нахъе бахъизе кканани, гьагъал как бегьулел абулел гӀадамазда алхӀамги аттахӀиятуги гуреб, какил фарз щиб жо, цинги ха рукну щиб жо, суннат щиб жо батӀа бахъизе лъазе кколин. Нилъ формальносталда ине бегьуларо, диналъулъ мухӀканлъи къварагӀула. Дун мекъи ватанани, ГӀали-хӀажияв гьаб тӀехьалда гьечӀо гьединанин вачӀизеги бегьула, неца лъилго гӀин къутӀуларо, мегӀер къутӀуларо, гурищха, гьубуллъиги гьабила, хӀурматги гьабила, жиги-жуги сайгъатги кьела. Амма дицаги гьабиларо, мунги рагӀиларо, бокьараб гьабилари дун абун цо чияс шагьаралда нилъер гьанже гӀолохъаби ру керен бихьизабулеб багӀараб футболкаги ретӀун. Ну гьедин бегьилищха? Бегьилила? Бегьуларевлъидал, гьеб жо бичӀчӀизе ккеларищ? Кьеха, вац, хӀакъ, цӀакъ рази рукӀизе руго. Амма дуца хӀакъги кьечӀого дурго напсалъе, цинги цоги дуде Аллагьас тӀамун таразе хӀакъги кьечӀого мун цогидал хӀукъукъал тӀаде русулев вукӀиялъул магӀна щиб? Гьеб жо бу неца абулеб жо, гьеб жо бичӀчӀизе ккола битӀун. ГӀемерисеб нилъеда бихьулеб бу диналъул талагӀуб гьаби, расанди, махсара, формальность, берцин рихьизе жал, гьеб жоялда ниж рекъоларо. Ниж гурел цогидалги гьелда рекъоларо, дагьабги бетӀералда нах бугев чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ руге гьаб бакӀалдасан. МагӀишат гьабе, амма гьабизе лъан гьабе. Жакъа цо чи магӀишат гьабулевилин вуго, жиндиего жужахӀалъул цӀа бакулев вуго. Бейилищ гьединан? Ле, дуца дуего цӀа гьабулев вугин абураб маха, дов чи ригъулев вугев, бейилищ гьединан? Бегьуларелъидал, къиямасеб къуялъ нилъее букӀине бугеб цо гӀазаб кьулеб къуялъулъ, нилъеца дуниялалъул рукъу тӀамулел ругещинал къуял 100 гуро, 200 азаргоцин бащалъуларелъидал. Гьелъ абулеб буго, ле, кӀванагӀан нилъеца нилъеего цӀуни гьабизе ккола. Минаялда сверухъ цо чи расандилев вугин абула, ле, лъимал, нуж цере бала, гьеб жо кьвагьулин абун. Жагьил чи вугин абула, ле, гьеб бакӀалда ток буго, цере балагьин абун. Гьеб жо лъазе заман щун гьечӀищ нилъеда? Бугеблъидал. Гъодинан гьабичӀеб гъоб нилъее дандеги сверулелъидал. Дандеги сверулелъидал. Цояс абизе бегьила, вагь, машгитал разеха, мадрасаби разе ва элъиеха гьедин Аллагьас нуха. Валлагь, гьедун абулев ву, Дамаскалда жаниб 3000 машгит букӀана. 3000 машгит. Дамаскалда жаниб чанго институт букӀана, жакъа нилъераласа чӀухӀа-чӀухӀарал. Амма гьел машгитазги, гьел мадрасабазги, гьениб жаниб цӀалулел дуниялалдасаго студентазги Сирия цӀуничӀо. Ще цӀуничӀеб? Щегурелъидал, нилъ жиндир бакӀалдасан рачӀунгутӀиялъ, Аллагьас нилъее бихьизабураб нух нилъеца теялъ, букьани динияб цӀаралда букӀагъав, букьани дуниябияб цӀаралда букӀагъав. Аллагь загьиралде гурелъидал балагьулев, Аллагь балагьула хӀакъикъаталде, балагьула. Ну цо документалги русун цо чиясухъ анани, дов нужер кагътихъ балагьули цохӀо. Дов балагьула букӀине кколеб подпись бугищ, печать бугищ, хатӀ кинаб бугониги досие къварилъи букӀуларо, печатьги подписьги битӀун бугелдаса нахъе букӀулелъидал, гьедин гурищ нилъеца документал кьулел. Гьеб жо бу нилъеда гьанибги лъазе къварагӀараб жо. А нилъги руго загьиралъ гуккун. Нилъги руго загьиралъ чӀухӀун. Гьаб исламияб загьир салафу-салихӀуназул заманиялъ букӀичӀо. БукӀичӀо, дозул букӀана гӀемерисеб 100 абуниги исламияб улеб иш хӀакъикъияб, натуральный. ЦӀикӀкӀун къарнаби рачӀанагӀан байбихьана азарго батӀаяб фальшивка жубазе, кинабниги рахъалъулъ, султӀа-бетӀерлъи букӀа, гӀелму букӀа, динияб хӀалтӀи букӀа, букьараб цогидаб букӀа фальшивка, байбихьана окисление кьезе, бусурбабазеги букӀине кколеб цересезе диналъ кьураб асар кьелдаса нилъги махӀрумлъизе. Гьеб бакӀалда лъалареб жо бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.